Вай цхьана вешин нана яра соьга телефон етташ. Шен кӀант вара дарбанзийнехь, кальянах цамгар яьлла, дарбанзийнехь чу вижина. Цунна зерате гӀахьара хьо, цуьнан хьажа гӀоттахьара аьлла, соьга телефон еш яра иза. 16 шо долуш жима кӀант вара шен. Валлахи, масийттаза телефон дира соьга, цига гӀахьара хьо аьлла. Цо сайга дехар дича, оцу дарбанзийне вахара со. Со дарбанзийне чу воьдучу хенахь, ладогӀалаш, 16 шо долуш кӀант вара иза. Лоьро соьга элира: «ХӀай шайх, ахь цуьнца къамел дечу хенахь, цуьнан улле ма гӀертахьара хьо, генара къамел дахьара». Ас элира: «ХӀун хилла?» аьлла. «Кальянах цамгар кхетта вац, и-м дӀаер ма ю, Дала мукъалахь, и-м толур ма ву», аьлла цо. «Жима кӀант ма ву», аьлла. Цо элира соьга лоьро: «Шайх, валлахи, ша тахана таллам бина хьуна цуьнан. Цуьнца уггар кхераме йолу шиъ цамгар ю хьуна. Ойла елаш, 16 шо долуш кӀант ву шуна. Кхераме шиъ цамгар ю хьуна цуьнца. Тахана ша таллам бича билгалдаьлла хьуна шен». Ас элира цуьнга: «ХӀун ши цамгар?» Цо элира: «Дуьххьарлерниг кальян ийзина, кийра хӀаллакьхиларе бирзина бу хьуна цуьнан». Ойла елаш, кальян ийзина, кийра хӀаллакьхиларе бирзина бу хьуна цуьнан. ШолгӀа цамгар СПИД цамгар ю цуьнан, зина дича кхеташ йолу. Ойла елаш, 16 шо долуш кӀант ву шуна иза. Валлахи, сил хаза кепиг долуш кӀант ма вара иза. 16 шо долуш жима кӀант ву шуна иза. Ойла еш, СПИД цамгар кхетта вара иза. Мичара яьлла цуьнан иза? Валлахи, зина дарца бен кхетта ма яц цуьнан иза. Валлахи, вайна дӀадаханчу заманашкахь хӀара цамгарш дукха хьолахь, зина дича некъаца бен кхеташ ма яц уьш. Цхьа къонах ву соьга дӀадаханчу деношкахь телефон етташ: «ХӀай шайх, хӀай шайх, цхьа хаттар дара сан. СПИД цамгар кхетта ву цхьа хьенех, и цуьнца лахь дакъаза вер вуй иза?» Ас элира: «Вац, Аллахе тоба а дина, дика Ӏамал дахьийча а хилахь, хьаьж дахь, цо марханаш кхабахь, и дика Ӏамал еш хилахь, Далла муьтӀахь хиларгахь дакъаза вер вац», аьлла. Цо элира: «ХӀай шайх, и мила ву хаьий хьуна цамгар кхеттарг?» Ас элира: «Мила ву?» Цо элира: «Ша ву», аьлла. Ас элира: «Хьан мел хан ю?» Цо элира: «12 шо ду», аьлла. «Мичара кхетта хьуна цамгар?» аьлча, валлахи, цо элира: «ХӀай шайх, шен дахарехь цкъа бен зина дина вац ша». Ойла елаш, 12 шо долуш кӀант ву шуна иза. «Валлахи, цкъа бен зина дина вац хьуна ша, и СПИД цамгар кхетта шена», аьлла. Ойла елаш. Валлахи, 12 шо долуш кӀант ву шуна СПИД цамгар кхетта. 3 минотехь шен хуьлуш долу самукъа бахьана долуш, дегӀ хӀаллакьхилар дахьа цо. Хьо хазлучун хазвелла велий хьо. Хьо кечлучун кечлуш велий хьо. Ма де шайн дегӀ хӀаллак, ма де шайн дуьне хӀаллак, хӀара цамгар бахьана долуш. Шайн дегӀан дезаш долу хӀума бахьана долуш. Хьо хазлучун хазвелла велий хьо. Хьо кечлучун кечвелла велий хьо. Ма де шайн дахар хӀаллак, 3 минотехь хуьлуш долу самукъа бахьана долуш.